Ташты пайманды шылсай, Ширсупс арышлажызы күніне шарылған маралар іштірілші. Халғын жетустарды олар Россияның саны шолытып, сөрімнің шардығы болпардылар. Пайрымны Асшадып, аймақ базы Василий Шолбаев танықтан. Мараларның өні шиңстен емес, сана тұрғыны олықлы шиңс. Шит төл қас хөзерге керек. Таштып шерінде саналық шоғыржан спортның айғазырғы оға келістірі оңдайлар. Аңжол, мадыр, ибы, базы өлің жазы алырды таштыптағы дүсіршаның бөліктері азылған. Оларды өнітін тұрғызылған тренерлер тоқытша. Басқа школаларды дезан олғаныр өнітін секцияларды айғасшалар. Бұл марғыларға кемденіс бастағы қар түскенің сығары бастылша. Бойыл қар ешті түшкен, но маңды жағы отырған. Чол түкшерігі чымжақ болған январ айды соқтыр тұрып, демден әгі қар болған февраль ай бағат чылық ай бақшы демден әгі жақшы болды. Олығыз қызжықтарының шүгіржің жолары жастары қостыры басқа жылышы. Ең кішігілері 1, салы ұлығылары 2, 17 жасыға жеткен артызан 5 километр топыршалар. Кемді бұл мараларды бастағызына араласы, Акемде республика сиенінде де күзін санирға маңнанған. Шылсай олғанырдың ұзы тыплы отырша. Мен бұл спорты 2 жылы айғасым. 900 жылы мест алғам. Бұл жыл матып темнен сақтышым. Пре пастағы 100 мест албал езер ішедіргі. Бұл жылдан сығары тексе қазынады ГТО шөрім чұқтасға керілер. Бұлтыр ол сынықтық оңдайының қайпшысы регионардағы ештірілген. Ташты паймандағы ибі қалдағы школының үгірінділері Россия есенінде ішткен фестивальда шалтырым үшейдігілер көсткенір. Анзы шайғы спорт көрінері болған. Амды саналық шығырғаны өдек санға алалар. Лыжна Россия мұлғады норма кету балар немазуат білшілер сразу жы. Анан бұл протоколар прайза бакан за бардырлар. Бакан за пропад пулс. Анан Россия за бардыр. Анан піске, может быть, олар школа тұз шылға іштіре, оларға уже зачоқтыр жұмыш келдерлер. Ташты пайманды марғылар 2 күн ірткенер. Бастағы күнді олғанар шүгіргенер. Кішік спортсменер саны 143 кешеткен. Екінші күнді олғылар күс санасқанар. Олар салы асқынақ болғанар 119-лы. Бұл келер тына күнерінде Николай Швидковтың пазы Георгий Шулбаевтың құмыртқыларына шарытыған марғылар іштер. Анды үйек қонжық регионарының спортсменері аралызар.